Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lai tadanga ka balakang, ibu-ibu? Setelah kita berkumpul di masjid ini, terasa udara panas, ternyata Allah menurunkan hujan sebagai rahmat. Andaikan hujan turun semenjak tadi, saya yakin jamaah ndak akan seramai ini. Mudah-mudahan kito dapek pahalo dari Allah sabanyak titiak ujan nan turun malam kini. Amin ya rabbal alamin. Dari Kuantan lapeh ka pantai, rancak desanyo Sukamaju. Kalau jadwal lai sasuai, malam kini kito batamu. Alhamdulillah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah. Amma ba'd, qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qadaina ila bani Israila fil kitab. Latufsidunna fil ardi marratain, wa lata'lunna uluwan kabira. Artinya, aku dan kita semua berlindung kepada Allah dari godaan syaitan yang terkutuk. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Dan Kami telah tetapkan kepada Bani Israil di dalam kitab bahwa mereka itu akan berbuat kerusakan di muka bumi dua kali, dan mereka akan menyombongkan diri dengan kesombongan yang besar. Al-Quran, Surat Isra, ayat 4. Yang kita muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Miftahul Jannah, Desa Sukamaju, Kecamatan Batang Peranap, Kabupaten Indragiri Hulu. Yang kita muliakan Bapak Kepala Desa, Bapak Kapolsek, Bapak Koramil, seluruh petinggi-petinggi agama dan adat, nan kito dahulukan salangkah, nan kito tinggikan sarantiang. Nan badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Nan baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo, digampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoliang, konon kok goyang angin lalu. Mudah-mudahan yang ada di dalam koridor itu selalu sehat walafiat dan bisa memajukan anak kamanakan, membuat kerukunan dan kedamaian, dan selalu membimbing anak cucu kita yang kita harapkan pengganti kita setelah kita menjadi orang tua-tua. Itulah dia niniak mamak. Tapi kalau ado niniak mamak ko nan panjua tanah ka Cino, itu inyiak ngangak namo. Ya kan? Bukan niniak mamak, inyiak ngangak. Kalau di Cino, Pak, bara se dikecekan tanah ko ka nyo jua, nyo bali. Sabab pitihnyo, ha, nyo ado, nyo ndak mangaji halal haram untuak mancari pitih. Nan jaleh pitih takumpua. Nah, kalau indak ado urang di Batang Paranap ko niniak mamaknyo nan panjuai tanah. Ah, kalau ado, mati sajolah capek. Itu kamanakan nan ka marasai. Sabab judul kaji awak malam ini ditatapkan mangaji basamo. Jadi, ndak nan ka lamak di awak nah. Basamo-samo. Aratinyo bajamaah. Al-jama'atu rahmah wal firqatu azabah. Berjamaah basamo-samo tu ka jadi rahmat. Wal firqatu azabah, berpecah belah azab. Kalau mamak lah panjua tanah, dunsanak padusi lah taniayo. Kamanakan ndak ado nan ka nyo jawab lai. Sadangkan dalam papatah kito, kaum muslimin, para jamaah, karano dulu Minangkabau tu sabalun manjadi Sumatera Barat, sabalun manjadi Riau, itu namonyo Sumatera Tengah. Mako, kaum muslimin, walaupun suku siko rato-rato Malayu, tapi masih banyak nan maniru suku dari mudiak. Ado Caniago, ado Piliang. Jadi, kito sabananyo ciek induak. Makonyo, kaum muslimin, walaupun Minangkabau tu kini tigo luak, tapi taruih ado balahannyo, sampai ka rantau ka pasisia, taruih ka Riau ka Lapek Kain, sampai ka Dumai, pucuak lurah, pucuak Jambi sambilan lurah, taruih ka Sikilang Aia Bangih, ka Durian di Takuak Rajo, Sialang Balantak Basi. Di Sentajo, Kuantan Singingi, ado suatu desa, ambo lupo, itu ado sinan Musajik Usang Datuak Parpatiah. Dari kayu sadonyo, tonggaknyo jumlahnyo 17, sasuai jo rakaat salat. Jadi, ambo sampaikan salam untuak niniak mamak kami di siko. Salam taunjuak dari ambo, disusun jari nan 10, tatakua kapalo satu, tatanam lutuik ka bumi. Mudah-mudahan niniak mamak sadonyo sehat walafiat dan berpikir waras untuk memajukan anak kamanakan. Amin. Ya Rabb. Sudah tu nan kami muliakan alim ulama, nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat. Kok duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Sudah tu nan ambo hormati orang perempuan, di mudiak namonyo bundo kanduang. A sia bundo kanduang tu, limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang paranginan, Ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, pandai marendo jo manjaik, pandai manyulam jo manyuntiang, pandai mamasakkan nasi, satitiak santan di kuali, masaklah kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Sagantang bareh di tanak, kanyanglah urang sabatang paranak ko. Itu nan ambo cubo tadi, ado abuih rimbang, ado potai matah, ado lauak batang aia, ado pangek padeh bawang. Payah mamparantian ambo makan tadi. Alhamdulillah. Sia nan mamasakan tu bundo kanduang. Mudah-mudahan bundo kanduang ko masuak sarugo sado. Amin ya rabbal alamin. Kaum muslimin, mangaji basamo malam kini tu rencana awak rancak bana. A tu, mangumpuakan dana untuak manolong urang Palestina. Ba mangko ndak urang Kuantan Singingi kito tolong. Ba mangko indak urang Lubuak Jambi kito tolong. Ba mangko indak urang Kuntu Darussalam kito tolong. Ba mangko indak urang Ujuang Batu kito tolong. Ba mangko indak urang Lubuak Jambi. Yang darurat itu sekarang Palestina. Kabatulan nanti Palestina tu jadi pusat Islam nanti. Jadi kito jan rusuah bana, Nabi lah mangecekan 1500 tahun nan lalu, kita semua dari batang paranap ko akan dapek nanti datang ka Masjid Aqsa untuak salat. Ba mangko baitu, setelah kemenangan umat Islam nanti seluruh dunia, ndak ado agamo lain. Yang ada agama Islam saja seluruh dunia. Dan semua orang kaya raya. Kalau kini apak baladang sawit, kan ado ninja mancilok. Iya kan? Ah, nanti ndak ado ninja tu, ninja tu lah kayo lo. Ini apa itu? Ya kan? Jadi baitu nah, satau ambo ninja ko ado di Japang. Kironyo ado lo di Riau. Tapi nyo ndak manolong urang lamah doh, mancilok sawit. Dima Ustaz dapek kaba tu? Di Kuantan Singingi. Jadi, kalau Kabupaten Kuantan Singingi, itu alah agak tigo, ampek trip lah ambo mangaji. Ah, kalau ka Paranap kan trip kini baru. Indragiri Ulu. Indragiri Ilir alah ciek ka Tambilahan. Terkenal nagari sinan Saribu Parik. Dahulunyo ndak ado nagari sinan tu doh, lauik sajo. Sirauik bari baulu, diasah mangko bamato, lauik sajo nan dahulu, kini baru tadiri Pulau Paco. Sampai kini masih ekstrim. Kutiko ambo mangaji ka Tambilahan, ndak ado ujan, ndak ado ombak, ndak ado angin badai, naiak se aia lauik. Tarandam kain urang di toko sadonyo. Iya kan? 2 jam sudah tu nyo susuik lo baliak. Tapi amuah jo urang tingga sinan, Pak. Iya kan? Nah, itulah nyo nagari Seribu Parit. Kini kalau ambo pun ndak cocok nagari Seribu Parit tu namonyo. Nagari Seribu Jambatan. Sabanta nyo lah naiak jambatan lo, liek tu ka jambatan tu mandaki tu. Nah. Mandaki manurun, mandaki manurun. Alhamdulillah, bapak-bapak dan ibu-ibu, kalau ada musala tetangga, masjid tetangga dengan bapak pengurusnya yang hadir malam ini di Masjid Miftahul Jannah. Apa itu miftahul jannah? Miftah anak kunci, jannah sarugo. Jadi, miftahul jannah, anak kunci sarugo. Anak kunci sarugo tu salat. Salat tu dikarajoan, tapi awak ndak amuah mambantu urang nan sadang taniayo. Ibu-ibu dan bapak-bapak, maka kita ndak berjiwa sosial namanya. Setiap ada kalimat salat di dalam Al-Quran, dikembari oleh Allah dengan wa atuz zakah, wa anfaqu mimma razaqnakum. Ya kan? Nah, setiap ada kalimat salat, ada kata-kata infak. Setiap ada kalimat salat, ada kata-kata zakat. Itu namanya kebersamaan. Basamo mangko manjadi, saiyo mangko sakato. Jadi, kalau basamo jadi, saiyo sakato, awak bisa ndak taungguak pitih untuak mambantu rakyat Palestina tu? Bisa, Pak. Indak di siko sajo, Pak. Pemerintah Kota Padang jo rakyat nan ado di Padang Kota tu, tu lah duo ambulannyo kini di Palestina tu. Ya kan, dikumpuan dana sarupo iko ko di Padang, ya kan, kota, dibalian ka oto ambulan, dikirim ka sinan. Siko alah bakirim sinan sawit, lalu lai. Pitihnyo se lah. Nagari sadang parang, baru kecek urang ka maolah sawit. Lah bara pitih takumpua di Musajik Miftahul Jannah tu untuak manggalang dana untuak Palestina. Kalau sal nampak di ambo, lah banyak ko anggota ko nan pakai sal Palestina. Tapi kalau ndak sato manyumbang, parcuma se sal tu disandang. Iya kan? Manyuruah urang se. Oh, ndak sato. Ini bapak-bapak, ibu-ibu ya. Iya kan? Biarlah ndak pakai sal itu, tapi awak banyak manyumbang. Lai tadanga nan pakai sal tu. Tapi itu perlu diperlihatkan, itu namanya kokarde, ya, tanda pengenal. Sebab ada orang Islam, Pak, yang berbaik, yang berburuk sangka nyo, Pak, jo sumbangan ko. Iyo lai sampai ka Palestina itu tu. Iya kan? Kalau kito banyak baburuak sangko, sadonyo ndak ka jadi. Nyo buek urang sarupo iko. Lai ndak nyo agiah tubo mancik bae je. Awak buruak sangko, ndak jadi diminum dah. Tapi awak kalau pambaiak sangko, iya kan? Taraso lamaknyo. Tu. Jadi kita ndak boleh berburuk sangka. Cuma mungkin ado, ya kan? Bantuan tu ndak sampai, diambek dek Israel tu bisa. Tapi kalau urang nan mangumpuan dana ko ka manyelewengan, itu ndak bagarah dosonyo. Tipuan ka urang nan manyumbang, ya kan? Ndak sampai sumbangan ko ka sinan, nyo pakai untuak babini duo. Itu ndak bagarah dosonyo. Iya kan? Tapi yang banyak kita dengar, bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat, dana itu ndak dapek masuak, dirampok di Israel di jalan. Tapi Allah menolong. Banyak juga yang masuk. Sehingga urang Indonesia, iya kan, bisa mangumpuan pitih, mambuek rumah sakik sinan. Cubo bayangkan, Pak. Iya kan? Bisa mambuek rumah sakik urang Indonesia di Palestina. Jadi, kalau basamo-samo, ndak ado nan tak jadi. Mangko tapek bana judul pangajian awak malam kini, basamo mangaji, basamo mangaluan pitih, basamo manyumbangkan dana. Iya kan? Nah, yang tepatnya sekarang Palestina. Kalau ada orang mengatakan, nyo Islam, ba mangko ndak pindah se urang Palestina tu dari sinan, Ustaz? Nagarinyo dulu laweh lah dirampok dek Israel. A baliakan ka awak. Awak 350 dijajah di Bulando. Jalan ka rancak-rancak dibuek Bulando ko, Pak. Tapi nan korban mati mambuek jalan tu, kulinyo urang awak. Siko ado namonyo terkenal di Sumatera Barat, Loge. Akhironyo namonyo Logas. Nah, iya kan? Itu banyak mambuek jalan kereta api dahulu tu ka Loge ko, itu urang dari Sumatera Barat. Ndak ado nan baliak pulang lai. Acu itu penyiksaan Belanda, lai namo urang awak lari. Dengan pekikan Allahu Akbar, basamo-samo. Dengan pekikan La ilaha illallah, santri dan gurunya membawa bambu runcing. Kemudian Jenderal Sudirman di agresi kedua, beliau tinggal sebelah paru-parunya, beliau hafal Al-Quran 16 juz, menggerakkan rakyat ini untuk melawan Belanda. Di Sumatera Barat ado tigo aji, Aji Miskin, Aji Piobang, Aji Sumaniak. Adeknyo saiyo sakato basamo-samo, sapakaik mangko manjadi, aji nan tigo tu pulang di Makkah, memporak-porandakan Belanda. Ndak lari urang awak di Indonesia tu, Pak. Maka ada lagu namanya Maju Tak Gentar. Jadi urang Indonesia nan Islam, ba mangko ndak pindah se Palestina tu ka sinan, orang ini orang sekarang, Pak. Bukan orang di zaman penjajahan. Jadi dia ndak tahu sakit pedihnya bagaimana berjuang. Iya kan? Kalau orang kita tidak, saya akan berjuang untuk tetes darah terakhir. Akhirnya Belanda angkat kaki juga dari Indonesia ini. Yang mengakui pertama Indonesia merdeka adalah Mufti Palestina, kaum muslimin, bahwa Indonesia yang mengakui kemerdekaan pertama orang Palestina itu. Nan tak mangakui Indonesia merdeka, Inggris, Amerika, dan itu juga sekutu Israel. Jadi, urang tu sabananyo sampai kini jiwanyo jiwa penjajah. Jo awak dijajah, jo ekonomi. Apak nan suko minum Coca-Cola, minum Seven Up, ya, makan roti McDonald, ah, tu, Pak. Acu itu, Pak, mambantu Amerika jo Israel. Iya kan? Nan maisok rokok Samsu. Lai tangah dek Apak den ngecek tu. Ha, itu bapak-bapak. Iya kan? Ha, tu. Nan maizinkan kaum muslimin mart-mart yang berasal dari orang Yahudi. Cubo caliak di Sumatera Barat deh, Pak. Walaupun penduduknyo saketek, tapi sinan ndak ado Alfamart doh, Pak. Nah, tu. Barana ka bujuak rayunyo, nyo duduak bakisa tapi tatap di lapiak nan saalai. Nyo lai tagak batuka tapi di tanah nan sabingkah. Nah, ini bapak-bapak. Salain dari itu, Pak, indak. Nyo agiah ado urang saketek itu sajo. Tagaklah. Ah, ini para jamaah yang terhormat. Jadi, di samping kita mengeluarkan dana untuk Palestina, kita juga harus tahu produk-produk Israel yang harus tidak kita pakai lagi. Jadi, kalau basamo awak sadonyo, bapak-bapak urang Islam ko, sadonyo manjadi. Jadi, mangaji basamo tu dikaji diri awak, dikaji diri saudara awak nan taniayo. Iya kan? Sebab kata Rasulullah, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, kata firman Allah, tidak beriman salah seorang kamu itu, la yu'minu ahadukum, hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi." Tidak dikatakan beriman salah seorang kamu itu sehingga dia mengasihi saudaranya seperti mengasihi dirinya sendiri. Iya kan? Kemudian, bapak-bapak, kaum muslimin, kenapa kita harus membantu Palestina? Bacolah surah Isra nan di ateh. Tadi ayat 4. Nan di ateh tu, Ustaz. "Subhanalladzi asra bi abdihi." Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya Muhammad, lailan, malam, minal masjidil haram, dari Masjidil Haram, ilal masjidil aqsa. Ya kan? Dari mana Nabi itu bertolak ke langit? Dari Masjidil Aqsa. Kalau nan dakeknyo kan andaknyo bak kecek awak, kok buliah bak kato awak, eh. Ya kan? Minal Masjidil Haram ilal Masjidin Nabawi. Ya kan? Di Madinah. Tapi ndak begitu. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Kenapa? Di Palestina itu satu lagi pintu langit. Kalau di Makkah lah iyo jo tu mah, Pak. Dari apak tawaf di Ka'bah tu, itu di atehnyo ado Baitul Makmur. Nan tawaf di sinan malaikat. Nan tawaf di bawah kito manusia. Jadi alam semesta ko, Pak, nan ketek mangaliliangi nan gadang. Begitulah. Maka malaikat tawaf di Baitul Makmur, kaum muslimin, nan gadang dari itu lai, luar biasa besarnya, ndak bisa kita ambil berapa bentuk tubuhnya, bagaimana dia, dan tidak bisa dilihat, karena Allah itu Allahu Akbar. Baa ka malieknyo maha besar tu ndak bisa. Ya kan? Kita di dalam apanya, Pak? Dalam liputannya. Wallahu bikulli syai'in muhit. Allah itu meliputi semua yang ada. Jadi istilahnya kita alam semesta ini dengan segala isinya, langit dan bumi ini diliputi oleh zat Allah. Baa ka malieknyo, Pak? Awak kan panik kalau jalan macet, ya, Pak? Allah ndak ado panik maurus urang tu. Ado Allah kekurangan stok untuk maurus manusia banyak ko? Ndak ado secaronyo di Allah. Ya kan? Ditunjuki manusia tu di Allah. Dengan petunjuk Allah itu, dia dapat rezeki. Jadi, kalau kita menyumbang Palestina ini, Pak, kito hanyo saluang asok, aia titisan pambuluah, saluang titisan asok, kita hanya penyalur. Pitih nan kito sumbang tu, nan maagiah Allah. Kito agiahkan ka jalan Allah, untuk hamba Allah. Nan ma nan awak ciek jo, cubo tunjuakan. Tapi kalau kita ndak beriman, Pak, iyo pitih den. Itu cucuah paluah den. Tanago den abih untuk mancari. Tanago tu sia maagiah? Pak, ciek se tangan apak lamah kanai stroke nan kida tu, apak eleh den. Atu sabalah kida, kalau kanai sabalah suok, ndak baiak lai. Aia ludah tu kalua se di suduik ko. Ya kan? Jagok karate nah awak ndak bisa lai tu, Pak. Jagok judo, aikido, silek, ndak ado. Abih main sajo. Hanya satu saraf yang dipecahkan oleh Allah. Ya kan? Jadi kita jangan membanggakan diri. Tu kabun sawit den, tu kudo den, tu kabau den, tu tanah den, jangan. Itu yang punya Allah semuanya. Makanya ucapan kita, kita iringi dengan perbuatan. Apa ucapan kita? Lillahi ma fis samawati wal ard. Milik Allah apa yang di langit dan apa yang di bumi. Jadi orang Palestina milik Allah, awak Milik Allah. Jadi di Palestina tu pintu langik. Bapintu langik tu, Ustaz? Iyo, di ma Ustaz tahu? Ambo yo alun pai ka sinan lai. Tapi dek acok mambaco Quran, tahu wak. Innalladzina kadzdzabu bi ayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabus sama. Orang-orang yang mendustakan ayat Allah dan menyombongkan diri kepada Allah, tidak dibukakan pintu langit untuknya. La tufattahu lahum abwabus sama. Ya kan? Ndak dibukakan pintu. Jadi, kalau pintu langit itu ditutup oleh Allah, ndak ada malaikat rahmat turun kepada kita. Kalau rahmat itu tidak ada, Pak, bagaimanapun banyaknya harta kita, samo kito jo ayam batalua dalam padi, mati kalaparan, itiak baranang dalam aia, mati kahausan. Kalau ado apak kayo, mato ndak amuah lalok, mamakan taruang ndak buliah, mamakan toge ndak buliah, mamakan kangkung ndak buliah, mamakan talua ndak buliah, mamakan tempe ndak buliah, tandonyo berkah jo rahmat lah dicabuik Allah, walaupun pitih apak banyak. Mati se lah lai. Ah, makonyo nanti Palestina tu akan merdeka, kata Nabi. Dan di sanalah nanti sumbernya berdiri Islam. Dan kita semuanya saat itu kalau iduik, tapi ambo yakin ambo ndak iduik tu doh lai. Ah, tu urang kayo seluruh dunia ko, Pak, ndak ado urang miskin. Makonyo sampailah urang salat Jumaat ke Masjid Aqsa. Dari ma? Dari Batang Peranap ko. Bara lamonyo maso jaya Islam tu? Ndak sabanta doh, Pak, 40 tahun. Ndak ado agamo lain di dunia ko. Itu kata Rasulullah. Kalau awak baiman, tu harus picayo awak jo Rasulullah. Kalau ndak baiman, awak tu ndak picayo. Iya kan? Nanti Israel nan galie kini tu, Pak. Kalau inyo lah ka kalah nanti tu, mandok di baliak batu, batu mangecek. Ko nyo ciek Israel, bunuah. Mandok di baliak kayu, nyo tunjuakan dek kayu. Kama se mandok, tampeknyo mandok tu mangecek. Maka habislah mereka semuanya. Saat itulah Islam berjaya. Kenapa orang Israel tu co itu tu, Pak Ustaz? Nyo katonyo nyo wakia Tuhan di dunia ko, halal mambunuah. Ya kan? Halal maabihan. Nyo wakia Tuhan. Jadi, ndak ada akan perdamaian Arab dan Israel tu, ndak ado tu. Ini memprakarsai, ini menjadi penengah, ndak ado tu. Karena Nabi sudah mengatakan, mereka berbuat kezaliman, berbuat kerusakan di muka bumi dua kali. Dahulu kutiko Nabi Muhammad di Madinah, atau kini lai, sampai nanti dia dikalahkan oleh Allah. Tapi kini alun lai. Atu mangko harus kito bantu rakyat Palestina nan taniayo ko. Kalau urang Indonesia, Pak, di Undang-Undang Dasar 45-nyo, kalau takana dek Apak tu, poinnyo. Iya kan? Penjajahan harus dihapuskan di muka bumi karena tidak sesuai dengan pri kemanusiaan dan pri keadilan. Itu, Pak, kalau orang Indonesia. Jadi, bangsa apa saja yang menjajah, di undang-undang kito ndak buliah. Karena masing negara itu berdaulat. Ndak buliah dikuasoi urang lain. Ya kan? Ah, sedang Israel tu, itu karajonyo. Ya kan? Ah, inilah kita Indonesia membantu. Kemudian dari segi persaudaraan, kita kaum muslimin ukhuwah dengan Israel itu, dengan Palestina itu. Apa ukhuwah kita? Pertama, sesama Islam. Tapi nyo ndak sebangsa jo awak doh, Pak Ustaz. Awak bangsa Indonesia, nyo bangsa Arab. Ya kan? Ukhuwah insaniyah. Makanya kaum muslimin yang terhormat, bapak-bapak dan ibu-ibu, orang Islam mengatakan, "Baa mangko ndak pindah se urang Palestina tu, Pak? Ndak takana dinyo perjuangan urang awak tu doh, Pak. Merebut kemerdekaan dengan usaha yang maksimal, walaupun senjata tidak cukup, karena memang tanah air ini tanah air kita, Allah menjadikan kita merdeka." Ah, Palestina itu akan begitu pula nanti. Tapi sekarang perlu kita bantu. Jadi kita mengaji basamo malam kini, kebaikan yang utama, ibu-ibu dan bapak-bapak, rencana dari generasi-generasi muda kita ini untuk berjuang pengumpulan dana untuk Palestina. Bahwa Allah mengganti bukan dengan pahala saja. Uang kita itu akan dikembalikan oleh Allah berbentuk uang. Dima Ustaz tahu? Ambo mancaliak salamo ko, Pak, ndak ado urang pamurah nan jatuah bangkrut. Di Padang ko lah banyak urang-urang pribadi ko mambuek musajik, Pak. Indak dana masyarakat. Ado di Muaro tu nyo dam lauik dulu, Pak. Ah, buek musajik rancak. Urang tu tingga di Pekanbaru. Nyo manggaleh dasar kain ko, tasurek di kadainyo tu tekstil tu. Iya kan? Ah, sekarang dia bikin masjid lagi di Pekanbaru. Ado lo rumah makan Lamun Ombak, lah tabuek lo musajik dinyo di Hotel Pangeran ciek. Rumah makannyo jauah jalan ka Bukittinggi tu, ndak di tampek nan rami tu. Tapi nyo antian urang dek Allah tibo sinan. Ang makan siko lu ajo. Ndak tamuek parkir oto tu, Pak, di laman rumah makan tu. Padahal itu indak tampek rami. Baa mangko co itu, tiok ari Jumaik, bara banyak panti asuhan di Padang. Bara banyak panti asuhan di Pariaman. Ya kan? Ah, tu nyo jamu makan tigo kali tu sahari anak yatim. Bara banyak panti asuhan. Kalau diagak-i kan rugi nyo kecek awak tu, ha. Bara banyak anak yatim tu. Kabupaten Pariaman, Kota Padang. Iya kan? Tapi tambah kayo nyo, Pak. Atu buktinyo, bahaso pitih diganti oleh Allah babantuak pitih baliak. Bukan pahalo sajo. Iya kan? Mungkin sajo apak nan bakobun, bisa nanti sawit ko tambah maha dan buahnyo banyak. Ya kan? Tapi kalau kito kikir, Pak, daunnyo labek, batangnyo gadang, tapi ndak amuah babuah, ka dipangan. Lah diagiah pupuak untuak maransang buah, ndak amuah babuahnyo. Iya kan? Wah. Jadi Allah itu Maha Kuasa. Kikir, kalau di Sumatera Barat, kikie namonyo. Siko ah? Ceke. Ah, nan kikie kan lai tahu. Ado basi bulek sapanjang ko kasek. Urang lain nyo gosok sampai licin, nan inyo jan usak. Ah, tu nan kikie tu. Nyo manarimo se amuah, nyo mangaluan ndak namuah. Ambo tanyoan ka urang Pariaman. Ado urang Pariaman siko? A ciri-ciri urang pancikik tu, Jo. Ari ujan payuangnyo kapik, Jo. Cubo bayangkan, Pak. Inyo takaja onda nyo irik. Kok ka makan gulai ayam, nyo dabiah ayam sakik. Akhianyo nyo usia dek bini lalok di musajik. Jadi, istri pun marah kepada suami yang kikir, apalagi Allah. Untuak manutuik kaji awak ko, ambo bacoan hadis Nabi, yo. Innas sakhiya, orang yang pemurah, Qaribum minallah, dekat dengan Allah. Wa qaribum minan nas, dekat dengan manusia. Wa qaribum minal jannah, dekat dengan surga. Wa ba'idum minan nar, jauah dari narako. Tu urang pemurah, sakhiyah. Kebalikan lagi. Wa innal bakhila, orang yang bakhil, yang kikir tadi, ba'idum minallah, jauah dari Allah. Wa ba'idum minan nas, jauah dari manusia. Wa ba'idum minal jannah, jauah dari sarugo. Wa qaribum minan nar, dakek jo narako. Ma nan ingin dakek jo sarugo atau ingin dakek jo narako? Pasti kita pilih ingin dekat dengan surga. Maka kita jangan jadi orang kikir. Saya doakan ekonomi Bapak di Desa Sukamaju ini meningkat semuanya. Karena sudah menjalankan penggalangan dana untuk Palestina. Mudah-mudahan kobun subur, kemudian arago sawit maha, tataplah kita setia ke istri kita. Ado kabunnyo laweh, kemudian bapak-bapak banyak anak buahnyo urang padusi, tanpa tahu istrinyo, kiro lah duo lah anak buahnyo tu jadi bininyo. Ya kan? Ah, kemudian lah heboh samo. Kalau kito heboh se barumah tangga, dicabuik lo berkah rasaki dek Allah baliak. Jadi, bapak-bapak, ibu-ibu yang masih ada suami istri, setia sajalah berumah tangga. Ya kan? Jan heboh-heboh. Kalau ambo bini tu nan tak ado lai. Tu tapaso saba sajo lai. Ka babini jo baliak awak lah gaek. Lah umua 71. Kalau dicari lo bini umua 71 tu lah banyak sakik itu mah. Asam urek, ya kan? Darah tinggi, mato katarak, tu badannyo lah gapuak ateh bawah, barek. Dicari nan mudo, tu nyo manganduang ambo mati. Karajo, ya kan? Rancak indak babini se lah. Di apak nan lah sagaek ambo, kok mati urang rumah saba se lah di. Bu, ado suami ibu umua 71? Ado? Ah, kalau ado, kok maningganyo jan ditangihi juo. Padia se lah, urang lah patuik mati jo tu. Ya kan? Karano lah gaek. Ustaz lah patuik lo mati tu? Iyo, Pak, lah patuik mah. Tapi baa ko iduik yo, urang banyak nyo undang mangaji. Ya kan? Ah, jadi Allah kaum muslimin, waang paguno jo di urang nyo undang jo ang mangaji, iduik jo lah dulu ni. Ya kan? Sabanyak ko urang, kalau ambo ndak tabao di anak ambo ko kamari tadi, ah, pasti kecewa, malah Ustaz Kalera tu. Iko balihonyo lah dipasang sabalik di simpang itu ado balihonyo, siko ado balihonyo. Nyo ndak datang dah. Karena kesehatan diberi Allah, saya masih hidup, saya bertemu dengan bapak-bapak, saudara-saudaraku di sini. Mudah-mudahan kito batamu lo di sarugo nanti, Pak. Ya, Bu? Nah, di sarugo kito batamu nanti. Sabab itu lagunyo lah ado, ya kan? Lah ado lagunyo tu di urang Minang. Uda den nanti dalam sarugo. Ya kan? Ya, mudah-mudahan sadonyo kito batamu di sarugo nanti. Pertama, dirikan salat. Yang kedua, betulkan akidah. Yang ketiga, bagi rezeki. Yang keempat, jauhi hasut dan adu domba. Ini yang menjadikan kita pecah belah karena hasut dan adu domba. Menjelang pemilu, ini akan marak di tengah masyarakat. Untuk itu, kaum muslimin yang terhormat, marilah kita berserah diri kepada Allah agar negeri kita ini aman, kita jauhkan perbuatan-perbuatan negatif itu. Itulah sumbangan moral dari saya, mudah-mudahan dinilai oleh Allah sebagai amal saleh. Bapak nan datang basamo-samo ka musajik, dinilai lo dek Allah baamal saleh. Walaupun sambia lalok. Dinilai dek Allah amal saleh. Kalau ado nan salah kecek ambo sajak ambo mangecek tadi, itu memang karano kasalahan ambo samato. Ambo mohon maaf ka apak-apak, ibu-ibu. Kalau ado nan bana, itu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena apa? Setiap orang membaca syahadat, "Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin." Nah, itu di belakang. "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sadiqul wadil amin." Jadi, yang hak itu dari Allah. Mudah-mudahan kita mengikuti Allah itu menyebarkan kebenaran di tengah-tengah masyarakat ini. Kali diagiah maaf ambo tu, ah. Ibu-ibu, bapak-bapak, ndak ado salah ka ambo. Nan lalok-lalok ayam tu lah ambo maafkan. Tu biaso satunyo, kalau awak ndak bergerak, kantuak tibo. Labiah-labiah banyak lo makan tadi. Ya kan? Kalau ado karambia, ado katapang. Kalau ado ambo dipanggia lai sasuai jadual, insya Allah ambo datang. Tapi kalau ndak datang, tu tando lah mati nah. Bapantun ambo ciek deh. Dima latak jalan ka Taluak? Dakek Pasa Padang Lua. Sungai Tanang di Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh jamaah, jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ah, bakirok lah lai. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah. Rupo alun buliah lai, Bu. Ado ciek lai sabalun ibu kalua. Kito doa bersama. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Quddus, ya Salam, ya Mu'min, ya Muhaimin, ya Jabbar, ya Mutakabbir, ya Zal Jalali wal Ikram. Allahumma ansurna ya Allah, fa innaka khairun nasirin. Waftah lana ya Allah, fa innaka khairul fatihin. Warzuqna ya Allah, fa innaka khairur raziqin. Warhamna ya Allah, fa innaka khairur rahimin. Wahdina wa najjina minal qaumiz zalimin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbauna shighara, wa li jaddina wa li jaddatina wa li ikhwanina wa li akhawatina wa li ustazina wa li muallimina wa li masyaikhina wa li auladina wa li azwajina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ansurhum fi ikhwaninal mujahidil Falastin. Allahumma ansurhum fi ikhwaninal mujahidil muslimin Falastin. Allahumma ansurhum fil mujahidil muslimina Falastin. Ya Allah, ya Rabbal alamin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana amanna bima anzalta wattaba'nar rasula faktubna ma'asy syahidin. Allahumma ja'alna birahmatika min ahlil jannah. Allahumma ja'alna birahmatika min ahlil jannah. Allahumma ja'alna birahmatika min ahlil jannah. Allahumma hasibna hisaban yasira. Allahumma hasibna hisaban yasira. Ya Allah, ya Arhamar Rahimin. Rabbana amanna. Rabbana atina min ladunka rahmah, innaka antal wahhab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah. Ya Allah, berikanlah yang terbaik untuk negeri kami, ya Allah. Ya Allah yang Maha Pemurah dan Maha Penyayang, sayangilah kami, ya Allah. Walaupun kami banyak dosa dan kesalahan serta kekhilafan, ampunkan dosa kami, ya Allah. Dan ampunkan juga dosa kedua orang tua kami yang telah mendidik kami dan membesarkan kami, sehingga kami seperti yang sekarang ini, ya Allah. Jadikanlah anak laki-laki kami anak yang saleh, ya Allah. Jadikanlah anak perempuan kami menjadi anak yang salehah, ya Allah. Jadikanlah rumah tangga kami rumah tangga yang sakinah, ya Allah, warahmah, ya Allah, wal mawaddah, ya Allah. Hanya kepada Engkau kami mengadukan nasib kami. Kepada Engkau kami berlindung dan mohon pertolongan, ya Allah. Tolonglah negeri kami ini, ya Allah, agar rakyat kami tetap bersatu untuk memajukan Negara Kesatuan Republik Indonesia ini. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum, minna wa minkum. Taqabbal ya karim. Assalamualaikum warahmatullahi.